mwaka w'ijirwe n'emirongo ibere nebere ritukuria kabere kero IBC nari yanyatege kwigore ntundende ya kabere yo kurikia bakishigura kero barengete kurikia abantu chimilioni 4.5 igo mwanju muri ndonse asoberete twagiriri bagiria bene gukwarigania imeye Ensakia kero twabokire buya twekirega igende tukumanye igende togosemike na mange tuya twatwarana nerituko lya Jumaine nyorana abakwenda gutubwatia sensa meri ye mitandao sensa meri ya Facebook tonyore Ndizi TV News boiga sensa meri ya YouTube Ndizi TV News boiga na bogo tweet @Ndizi TV News nande na bogo to mekarengeri kya witira sinamba eyera seskini ayigora bwinde twanyora uchumbe yao twamanga kikwabo kirenga kikwacha credit kuliao emere mako genda na gitoko teine karo gosoko nyumba mwao no tari okubogorie TV kiagara na gitoko teine bono ogwaso sensa meri ya mitandao watu bwatia sensa meri ya Facebook semo ya YouTube na sensa meri ya Twitter na bogo tweet nande karengeri kya itu kyariga ni botambe karo gitomete gwitira sinamba eyera seskini ayona twiriri bageria bene gukwariga na botambe ritariane Brighton Makori Nsara Nyarangi ontite karo no tugukwariga asenchira ya bene anya kwagukire buya ande tumeranire gwikari tukuria lero lya Jumaine buno yo mintate abire ibona mangi tuakwariga ria asiri tukuria lero tugusabanga obe 90 gwika omwalio chinsani satu tugukura morobulio Ensakia igabona twegenete ngatiga tuchakamo ase lituko lya lero kaba mo 90 asense moye mtandao no yo mintateba na bogo tubwate gwetera Ndizi TV News Twitter @Ndizi TV News na bogo YouTube na bogo tonyora buna Ndizi TV News igatiga tobere amo gwika omwelio igo manju muri ndonse asobete kaba mo 90 gwika omwelio kero tosemere tuno kwabukire bia na ene gasyo ndrete kabande bari bakwero berigo chiese egasi no inze gekendete omete January ense ya January emanye kande muna ne yo mugaso kole ne mbradi tuko igoro ya twete na ntroje nango nyago twira na masini amanene ese January kumanju muri twakwara ne asenjera ya bene tonyara kugosuka teturenda somutumo komokego ende tokwirana tumakwenda gochibosyo Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibice chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi niji county chito etanaine una county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nichisemo chinde chinyenge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Ubwensu Bwumugusi Mambia yama tuko yiwiki guchakire Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha Mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV una botambe to gochakeri litukuliao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritukuligoro nebo tukobogima konde bone Mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete na mugasogete umete Mambia ewa no mona dena ki tiganda sokye gerogo isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamini D ne bwate ona entwe mwanjo murigeri ntura gotika maega imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuriao asenjire ndunge kima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera buneri ya committee maximum prison egitire iga minute igota kirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri wasibiritu asejereyo umerana na Sara Untita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News
na sensemo ya YouTube nigo tonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na vogo to tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobukirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osubali mo gotorora kurwa sinsemo chama chingumbwana nsesumule tokoroka diaspora amago tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurie imeya Ndizi TV. Murigereria bono nande twakwareganirie asemesa Ensakia omurobelio moko kigima kugocherekera ritikoria Jumatatu goika Ijuma ekereto okoretera mange amaya ayobose mikurugiga ase studio unarerere ritikoria Tuesday ngochitoro gutwara mugeni ase studio gochikoragense monenu suchebo no mambia goika chinsa ibere magazeti njerare gocha no baiga mangana maya njerare gocha nabo igontogende to kumanyanga nararia ya agenderete gokorekana kurwa ritikoria igoro goika lero winyore mbura negenderete kuna kororekana ase chinsemo ao imeyoro gongorwa gusi eyo egenderete gotwa ase birengo bya igoro metembura nengia nandi chikero kende kero ya bere nyinge na bebwate ogusalia ekera bantu totero beretie bya igobono buna ase chiro ya keroka muchito bosongo na besaletie na ba macha tereime na bo chigari chiri chigenderete kolimeri kolende ntwegenete ngango chire kuira ngora gosaba tumeke bechipara banyari kuba bagotumeke para senjera yoboikirano igokaba mona intwe karabono tukuyarigania kubaletera narariale asa magazeti mancho muriro no butambe nigo bwate gazeti ya testana ya soko boko kwani ekondi sar tutaranda gukasa magazeti unyore na sensemeri ya keroka no nyimbrake gutwa no embrake gotwa ya salia kurende metari tangani ya twete salia kurende gone mirubiri tarabe ku ya bene kwena kibune gari mbure gotwa satakenge ya macharte kwena igo okorana mirubiri tarabe ku bene kiagera metembrero na be gotuda kende ya sikonde mirubiri be ku drain jera usiku ya salia na ba maja nya kautirimbo kabya aswa gocha se gucha igo kora mirubiri tarabe ku bene tugocha go premo se tomo chiembra nembra ya ture nyinge bando batarabike miroberi gabantu yabarai au tegababike miroberi kerokaria enda bantu betu banya konyora ase aragena umnyure na gusiga iga akerembra ya ture nyinga sinara abantu baguka banganya ino jinse amajiri cha machoge abantu bari banganye korana nembure enyinge emiroberi siko begwa osenande getikabere uchisensia mama uchisensi ga wodi ya agense ya kitutu chache emiroberi siko begubya sara na bekerende ke gojumetro ne county sinjibwate ntogo na disaster management na kitakiri kiarigeria kero bokongu buno bwabeire elinde banyara bagokonya umuchando ega nando nyore na ensema ya keroka gochema tukama ega ngusana no jara beto igorunga county ya Kisii county ya Nyamira enkayi mu bagoigete bono boteneri bokama chiko konga ke kolende bahita bakora umuchando uyu yobon tigaba gabana babekimiro yabene bakonya abantu kero ne disaster buneri yabeire in fact bonsi babera sincho keroka nigera so mubaga toigwere mubago Nyamira no mubago Kisii county igo bonsi mpata kere ko bali barole sengenche kere mbule to yarate manyetinga Kisii county yatu gose Nyamira county egere drainage bino gwatebero sigubya macha orokereri gwasa kwenda guchi egera abantu aboncholia bakaba kebagendere ko ni bintu byabo asengenche kero ko kuligelia satereime na asaba oncholi bakorera ebintu byabo ebibyanya tko babiko saleka sengencho ya mache igo bono nande tikatwirende mbura nengia nande nembe nambe ko letara nyone nekiuno ekarote sogetibya naro chiri tkuligoro abantu nigo babegete chiboti kabisa abantu chiskaf abantu chibuti eyere bya asengencho nga no gwetanga kurwase obukendo banene oboralete amaroire nande bono mwanju muri nabo gosange kerengeri kya gwetera sinambere go tutenga inga kwabo kirenga kyo mbora bugosayo no mugaso balete asoberete nabo to check tuma ujumbe ya gwetera se inamba
iyo erase skini ya yorana ne kembiga IPC Kenya tege kuigora bene ritukuri goro kwerikia sentundende ya kabere korende ya rokana tebna abantu mba sogeti osa abantu nigo baketa so kuchkwerikia anene to mose sari mbra yare gotwenyinge anasoro gongo rwagusi lakini ensengima ese ito ya Kenya toro jina abantu mbare soki kerore to swali tukuria kabere na bogo twekerengera kiao na bogo toteina ayekweriki runo mwaki ekure katutugeretia matuko osemetie nyetano ne bere tuma kwenda sobo chorio wonne bwo mwako ayekwerikiri buno mwaki ekura nekiara karo rigeti buno mwaki ekura ndio chikonyora ochoro murai ndio nyori bagaria bene ekiara ngwita burai na bagote buna na tubwati card ene bana tubati card yo wakiro sina tore riki no enda simisangano yabo bakere chingobi obatogi na tore rigeti na benga bosa igo manje muri rigenda gusangana intwe tumekerengera kya gwetera ase enambe yere igora kwa screen yao boigo na bogo torire sina bogo tubwatu gwetera sense media Facebook na bogo tomo jumbe yao na bogo ya soma kya ndo jebuna chudi moli asi agotena bwakire osoire me yomoroberio bu Ensakia mumanyi Evans agoteanere no ale asomoroberio bu Ensaki edit nyaboke neragote na osoire tobenere go ikamweli abu kati yabali banyari bagotoma SMS chabo gwetera sense media Facebook abandi gwetera se SMS igo na igendera gutomekerengera kya gwetera se namba yere se screen ya gurabo monjo murigereria eriki asengencho na maene ekura nerekirwaniriro kiao asengencho onye tobwati ekura nonya kuga isiko garia onya gotebanga anyarebe nero isaine nkomoru story toroche ndwaro cyo mabunga okititu cha south bunatebetenga nonya gotebanga nkomoru ngongoro sindo yo morayo yo nkomoru story mwaka torisiko onye tora ndo mwate card yago ekura yao mwairuri bagaria kabere omwanchu murigereria tokonyara korusi morayo lyo omube ositokonyara kubeka omorayo lyo muya igonga nonye bokendu bole genda ebwate kura ebibande sangereria ntwaro chinge binge nigo birasio chiaba chief na assistant chief genda reta ekibande kuna kimonta gutara bona tabwate kibande one dukantore tumwakiri tumayena kiri chikondro no mundu erasmata ni kibande ono maite Kenya tobwato nande uduma namba njachite ne tugasemene kego chango rusiere binde bindoro kurende mechana ne menge ona nelio mechande uchiya bororo ebintu mete kibande kiro muntu mete na hando mete na bakonyara na abantu abange mbale bairanire yani abantu mbale yani bataratwara umunguso gosokorana no murayigete bari frustrated bete frustrated kagerete ngana bakorere amagenderero kero kumatena soko jwake kura na bakobori na ngaka magendero tara bono nkigego no muntu tarareta no accountability teyo gende ngeye barayimbara banga miroberbia lakini ndene tote na bantu babwate kura ekure nande nerera nyar ko change umurayo oyoro cyo gosumbuire ekure nerera kumuje kure na bangi batanga nari bayigenete nga kabisa yo nachiko tokorera nachiko ba accounted for usa accountability abantu ngutoka bari ngegente kiyakoreka kiyakoreka gucha bono abarayibe na ombara ba frustrated ya bananchi paka bananchi bateberenga bono ningake kura nintaka nigebuye kaine tigo bachoro nde bwensintu bono kende ngiyo tokora abantu abange bangusire magega kero kende kiye kuirira umubaro moke orochikanete litukuri goro liyo kubwata ekura nando konyara manta abange bangire kuyi bande cross choice cha ba chief akonyora nabasae aba lose hope na barai bakotabana olio goswa tigaswe igobona bange nabo bakonyotebanga nyare barakini mbabwati kura ngorende neba accountability teyo biego tiga tubwate chikura na ikabande kya utara nakyo nalikendekera konyora njere kwamanyikana ngaki oyo nsara Nyarangi ontita so bira sigite na sigite kerto ko so sama kaseti na gotaini gomba kaseti ya te standard ase epeji entangani kabisa ko seringana liero bolito igoro yabagabana gwetania abagabana 25 nigo bono banyarire bakwerwa gochikomosiro murayiwe kyamagio diamra morodinga asiganga yayo goso state house nigo bono gwetania abagabana abwo 25 banyarire bagote abuna nigo bagochikomoko boko sinigo bamoiro koboko murayiwe kyama kya odiamra morodinga asiganga yaye yokoligio president bwa Ensakia Kenya boigo abu asiri kurigoro nigo bono murayiwe kyama gya odiamra morodinga kanyati kagotebya bagabana bari bekeranete umukutano agabata
bate buna rekare nyare kuka koiro bogambi niga uchikomenta chibesi jigo just county go ikemeronke 35% gose igoro yemia meronke 35 igoro yemia go just county korengana na Raila niga tebire buna devolution gose ji serikali chiegenkani go nyare jikoreta amagendero ime yense yeito ya Kenya asebona tebire na nere buya chibesinya chikomentu go cha ase chi county gati y'abagabana baikirane tonga mono mugabana we county ya Nyamira Amosi Nyaribo mugabana Bukisi county no arenge Chemso Malibongwae abagabana barenga abange wikirifu Paranya Asan Jo county ya Mombasa abagabana baikirane tena abange mbaka mugabana Meru Giraitu Murunge no arenge Alfred Mutua abagabana barengona abange kerobate betebna bono barabugo nigo berure go chikomo koboko goseba moiro koboko muragwe kiamekyo nene kerobata getena nyarga kwenda assisted house kerobate betebna korengana barabugo nigo bate bete buna nigo Raila arekandena ni ro chikoreta monjoro ya manene nigo bakordo mukutano yo litukuri gora sense meria Naivasha ase hoteli ya masense ma Naivasha asebono abagabana bate biruna kuchibara komo koboko use ba moiro koboko omo ora iwiki amagyo Raila Odinga siganga yayo kuri president gwenseye katugirte matukumake uja sobochoyo bonene krobate ense ya Kenya igo bate na nigo bauchi kumosiro koboko elio mora yo nyaga gotoboa na goso state house asense ito ya Kenya igo ne okoganya turigirina ningi kigendere tonyere buna asense karomo kutano yo kifutu kibwana yore gavana ya Makweni oinere konye obwate ganga yo chikodiye kirokyo president asense ito ya Kenya ne nara litibena gatena yaya nchibono nkochikumoko boko gosina moiro koboko umurai Raila Odinga byakege moyo minto na inchi buna botambe mbate gazeti ya The Daily Nation amangana buna ajo Nairobi litwase page ntangani kigima abo asugwata biro mugavana kivuda kibwana Omakueni na nyartwa bakago tugutira ganga yayo kurigie kirogo kyobo president na komoko boko Raila Odinga abona se kiminaneke tindi kegendrete kwena kiwa igoro yo kwenyorera abagavana bange gati ya Ruto na Raila bona nige kiminaneki kegendrete kwena kiwa ekero turoche n'abagavana emerongo 3 banyariko bagotebanga nigo bakomwa okoboko Raila Odinga abwase William Ruto neragendrete ko bana matumaini buna gosogosemelia buna nere na chikonyora abagavana bande ase ense moyaye aya nigagocha ekero mwana siasa gusumurai agendrete kwebekira emirobulyo bene elio kumanyanga na chikoba omurai bwense ya Kenya amangana yo mwanchu murigereria naboko yanyora se page ya 4 na 5 ase gazeti ya The Daily Nation nanjo mugano ini gorenga se gazeti ya The Standard lakini page ya 4 no konyoro mugano yo ase bono Raila na ndamente takotabuna mangana ya heritage mangana ya infrastructure niganyareka okina ase county anene krabagabana banyare ba turi baga lya bene asate bina chibestika chimentu ko just county aneno nyirona ensemeria PPI njate tena chibesa ngombe yo ngo chase county ase bono kina kia PPI yekire kirase Supreme Court ekero tokanyite gya chakire gotegererwa mangana yunaro na Nairobi litwase gazeti ya The Standard ekero kina gya PPI bono kia aba charge bari bago gotegerera usibari bachakire gotegerera bono banyare bakobekwa korengwa baro na kibago chikona cha ekinekyo nigo bono ekinekire ase Supreme Court ekero kyo gotegererwa anene keraba church bebekira ngemono okonyora mangana ayo ase beji ya 5 no monega na 5 na kabere ase gazeti ya The Standard bune kinekyo bona aba church bebekira ngemono erigotegerera kinagia PPI onyore buna ekoti gose court of appeal yanyarage ko njana chite ekinekye gatugutirare gatena PPI yabwate dichiko liatakere manchu murigereria akaroto kugenderera gochase gazeti ya The Daily Nation bona nigo ejam gose oko goichurira na wichigari chirichi gotarase amasafa marefu gose chigari chirichi kubugoli mesigo kogenda ase orogendo rutambe nigo bono chia kwa meta sensemo ya Eldoret Malaba Highway ritkuri goro ase ngencho yabantereba barenge kopimwa na korengwa osimba bwate binyinyi bya COVID-19 ase omubaga omalaba na Busia County bona nigo abantereba abo batebire buna banyariko babaguchandika mono ekero okorengwa gukwira chinsa chinyinge yairira okomentekana wechigari echo chie mesige merito
chia nyara ko bachiguichulirana egento baborire ngatiga abantu bapimerwe ase chinsemo chiabo bagenda na korokia chi certificate tali gupimerwa aroroga bo ase umubaga nigo konyo batebirwe n'ebintu konyora abandi babuguriti nigo bigusarika egento gia chaka chiwiki sato cherire guchamagega abwasi baborire serikali kurigereria kigima ase ngencho nigo bagukora chinga kichintambe batenene ase laini egere banyare ko bakorengwa gusimba bwate ebinyinyi bya COVID-19 bataraswa ase emibaga ende gose bataraswa ase ense ende chinse chichire chijirani cheito Tanzania gose Buganda mangana yo nabokonyora ase page ya Kianda abwase bono chigali chikororekana 70 km traffic jam yani 7 kilomita 52 chiteneine chine chigali chiteneine chiganyete abantu babaganyete korengwa usimbu bote binyinyi bya COVID-19 Kato kuskabosio sekatezi ya standard page ehi ya kane bono abantu babiri niko bachire gose babekire kina sekoti egirigiti kuchikomo tanga umurai wiki amagyo murera murodinga kodiye kerogo kyoburayi bwense ya Kenya korengana na babiri niko bono bagotebana bachira sekoti eriko mutanga natanyara kwenda ase koriye kurwanire kerogo ani gagocha maega wiki ya moyetire maega yomo bunko mochole David Olsankog goteba nani gotani gago moswera Raila korengana Raila ni ganyatka gwetiania umwaka bujirubere na 15 buna umurai bwa bantu ose people's president bone petition ni go yabekirwe gakirte egochikotegererwa keroba abantu the petitioners George Bush na John Kega bano baikire court baotana tiga Raila arachunguswa anene na ebintu biri nyarega gukora akoboria umonogari gose umusori we serikali Nordin Haji na inspector general police Hilary Mutyambai kurigereria gose gotuka ibikorwa bya Raila anene krobairire amanganabo goikase court kurende Kenya nigo bale tulifani sana inkuru 2018 ndio mondo oraganyere mpaka eike 2022 omanyabo chakobeka masakaranga Raila neti omwaka 2018 kuru etianete ritukoriri omonto bwate kerenga kerikere tukoroka patriotism monto roche ngagaiga egente kengiri kogenda buya nigo keira court immediately akintalio ganye down the line miaka ya eri goseneta goseneta tene nalio kuira egentekio ase kigambero korengana na inche endo chenga aburu nabantu kerekende batabwati kirengekia na mazlai yabana inchi ba Kenya ase ngencho ntoro chekero mwana siasa in fact kero montacha akikobwatu ebinto agokora anene mona abantu bonse abakoriye kero kyo president bonse niko bara tangunga mo baisa koriye kero gekyo korende nase ngencho tokoriye chi manifesto cy'umuntu keria gukwana keria aro chagu chagokorera abana inchi ba Kenya nakige kogera tokogenda sobojole otherwise tongeye kubwati abumba bere George Bush amo na John Kega mbare tembaga mangana minguna ime baote abuna minguna no arengo yo mutianeti Raila kurende nandi Raila ni gaenda de gwitera mangana makongo karabe deported which is in Syria Canada baote na minguna natakire gocha kiagara ni baote ni ganyare ka gwitera mangana makongo sana baote mangana ni baoje konya beka tene ni aseko bararangiru erinde bachikoru oborori bwabo kero bandete gusukuma mono push ande Kega niyo banya bekira yuan batano mete en siasa na ande kero Kenya na bwato bosibule enense ya demokrasia kero kwarorigento neba matuka etire nabo bwato bosibule bwo kugenda sekegambero egero ira malalemishago korende korengana na inche ekio tindo chinga nkibwate mangana matindi asengencho why bono iga koro 2018 mpaka 2022 ekaro torocho bochole
Ono na bensere gomete bina birobyo konde tokanye coating era kone kara baikiri eke kya borro baso iroro karto kuska bosio go ikase beji ya gatano gatota sekase dia te standard ni go bono abantu baja kiri kweri kya sentundende ya kaberu na bakicukura magaye kyombe kya IPC go dalia buna baena nda matuko ande go chakira kitariki 17 na ibere charinga igoro go kitariki 5 ne mocho mutinyo goja ila bakenya bali batanyo teri bagalia bene dio kweri kya sentunde tangani banyara bakweri bagalia kaberu na kweri kya ase entunde korende nigo gotebekana buna nigo banta bakesana banyarte bago soke ritkuligoro na kulikiwa ase bono okorokana na nandi target itegoje guikiruya gosekerengo keri IPC takire kulika abantu tegoje guikirana buya ekogarana abantu nigo bagwe sokia nigo besogetia bakemono anene kero IPC ekyombekerike bachone chimbebe getagete kulikia abantu chi milioni nye nechi nuguta isano fanto kumayana igoroma tempura ya twetase enseito ya Kenya nsemo aho imenseito ya Kenya ntokuma usene ya irete na abantu mbaye sokia be konya sokia kusinande abakenya baujwe sokia ochomo limeta abakenya banjete litukuririo mwelio anda korane sari yarenge weekend bantu nani budget kuyibanda biri twateba kuri chobi cyaba chibu igona liyange Monday byo bicese kana cyungo go bije Jumatatu Sunday yokonya wale gisiekire igobona to semerete na bantu mbachiko mbachikwe sokia na kwelike kolengana na roboti roboto getugoro na emonya kirogo bwekyombe kyobo cho nechimbe IPC wa frachipkati nigatebete buna nigo exercise yose murobiri ukikogendera asenchera enkiye kyagara nigo babekire mirobiri muri abantu bari bakolike abantu gose bakubwati abantu buna bakikura nigo barikira asichinsemo kiri ao babekire bago nigatebete buna chinsemo ki diaspora na barabo babekire mirobiri yabe neri kwenda kebuna abantu ngweri kibale nane ngo kibali gwaka kikura anne chicho burayi bwense presidential na kibaho chugwaka mono ase omwaka oyega wagenga ni Nairobi litase gazeti ya The Daily Nation abo ase aba clerks bali ko bako register voters ensemo ya Kieni Technical and Vocational Training Center ense county ya Nyeri naro mchando no na gatugo yo singinjoli tukole igoro nigoli alingeli tangani kigima no mubaro bw'abantu beso getie nigoro mokekigima abo ase ekyombekele kyo bachol ne chimbebe IEBC kerigetie guchakolikia abantu at least chiribu milioni 4 chinuguta isano abaye bakichikura abaya goika chitariki chisano nemo omutinyi uri bosio korende ise kogenda igo no mubaroyo mokeigo igo ne kiorokerero bunamba gochakolikia abantu abaye milioni 4 nuguta isano yure target ye morobiri igo chagetabwe litukuri igoro bona nigo abantu babori gweso kiasenga njokero kende ya ingiri tukuri tangani nembura na boranyo yakero kende ya tuete Kenya ngima asinga njoga account ya Nyeri na robanto mba sogetie asubunge abantu go bachite bakeigo nande miongoka igo bona antu babori wesokia kwelikia singa nje neli bagana nda abantu bairwe lia kabere nande round yo mwelio kigima banyariko bakwelikia asichinse chirichesko ke morobiri go chaka tariki 20 neye maso gochikwira matuko 15 kwenyura senseri ya Tanzania bakenya bali bara sense ya Burundi Tanzania Rwanda Uganda South Africa nigo banyarite bago participate usibago kora mbanyarite bago akachikura umwako yo umwako oli chikura chichetu mwako bachirubere na 15 na ibere anekero bagite chikura asekero kirikyo president bono IBC nigo yanyarege ko gale igo sike komenta enseri ya United Kingdom, Canada, United States, South Sudan, Qatar na United Arab Emirates na Chairman asibate na ababonsi ngo bajukwelikia usaba bala chisiko ngo bajukwelikia ase Chovis Chonspi embassy che Kenya asichinsechu high commissioners and consultants in respective countries igoni abantu abajukwelikia kwetera asichovis chinene chense ya Kenya asichinsechu ibona nande babere na college tiko sabantu bechinse chini batebiuna tebanyare bagwesoki na kweliki kya no karali no mo Kenya na bwa democrat na bwa right na bwa to bosubule bo wake kura na bachoro murai ikana ngo jabari batara ngo jasense yeto nango jabari baira na ngo jasense yabo nande bara tukwana nande bamakwirana Karto so ase chikaunti ya Nyamira
omugavana kuri county yo Amos Nyaribo bono nigo amotebirie Musalia Mudavadi buna nanyare ko bagako mubwatia nanyare ko bagako mubwatia andonsia sara anyare ko bagako kulinda kamotebinga kulinde UDA kulinde UDA ya esinge nchonko machire korekana nga omusike Musalia Mudavadi amatuka isiko genda guchimotu nabokoranga finally naboranyare ga kumubwatisia omukonyi b'omuraibwense William Ruto amangana nonye nabo agendete gukana na goteba munere utenenire kurwase obwamo bwa oka ngana chikubuli oburaibwense bw'omwaka obusibwo bw'omwaka oyoiga kulende ekaro kuligereria biju mwanchu muligeri nabokoranga obomo bwa oka guchama tukali busyo no burache ko babugo divide gosibo kubagana asenge nchonkorra tuli mbaro wake okoranga bali guchiase omo raibuke make odem Raila Odinga na mbaro bali guchiase mukonyi bo Maraivense William Ruto nonye bagukana bagotebanga mbara amwanga mbachi ku support yonde asenge nchokero muntu nagenda teguyakira ekoko Kalonzo Musyoka na tebanga nguchiali kubulikira gukyo Buraibwense Musalia Mudavadi boy nguchiali kubulia ekero gukyo Buraibwense na Moses Wetangula na teba boigo ngochali kuligia ekero Buraibwense kulende Gideon Moyo Baringo nere ekero kende utarakwana bono igo nyalibana batebeti Musalia Mudavadi onyole Musalia na talire county ya Nyamira alitukolia Jumapili no alingase county elia ekero balenge no mo senator we county ya Nairobi Johnson Sakaja oyokorolekana koba omobwatani ya kigima ase ekyamekyo kya ANC osobwamo bwa oka lakini rende nyaliba motebetinga UDA boli yaya igobono nabokoranga nabatatari nere asinginjo Musalia nabokorrekana at the end of the day nabo arachiko baga komoko boko William Ruto asinginjo wikera bono iga mbararwa omonto yo mokurwa sobwamo bwabo bwa oka asinginjo kero muri kiumbi kya abantu batatu wikamachore omonyakirugo oyo tagoteba no munyakirugo no yateba no munyakirugo nje nteba no munyakirugo ande totebe nganga motore igokoranga egintunkero kibisikanita sobwamo bwa oka nonye mbatagete gukwana litukuri igoro Kalonzo na tebete kerali ngase county ya Meru litukuri ya Muisonde kerali ngase county ya Meru agatebanga mora alika omuganonya gusira bw'obwamo bwa oka asengenjo ntunturamo andi nigotogendete koba strong andi nigoturamo kigima kulinde kerto guchikuligereri torranga mangana ya bagukwana taliko genda amo nebikorwa bagokora igona arayukura se county ya Nyamira nando nyore na omoraiwe kya Mackenzie Musalia Mudavadi na tebete buna nigo mbabwato musangano monene wikia mekyo kitarike 25 karo jokwana mangana marito samangana makongo karo jukwe korwe direction ninga kibako gende to kuganya tumanye na para na bate na baruni barasi ya gatatu orte to bairi baga dia bene na mankara sika sete turenda sumutu mukomo kaigo inde to kwena matugo sukabosio to gote ina mangana igentre go tumeka ngerkiao wetrase namba ira seskini ya urabugo toska Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate ci computer chikoburukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuri chicho chisink nebinde binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles
batarire asiduka yabo yera senyumba ya Old Sansora Building angenege tesini kenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi asenamba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments niki nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi cupboards amacha yongusire gwikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunyrembeo ekerurigireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinywere chingale na boigo chibekire chi wardrobes chicho ne chibabu chugwisibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyombe chuchire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko asichitangi ayata liko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 na boigo ni yebwate wifi iyutari bwakanira chinse 29 ni gabwate libagalinene asura nyarego paki gari yao chinyombe cho nigo chire ase highway ya Kisi Kisumu ubusio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero. Weekend yetabwa tumuru biurumba tari weekend nonya yukumanya iguru yechingaro charumba ababugia baye ase baruete kelia bagotera na yanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba rumba. Hey! Mwacho murigelio Ndizi TV kunga rumba ya ikirebono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu muziki olio makongo kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gucha kere chinsa isano na ibire guika chinsa kianda eriobwego kikigima tutire ngora guchigoro tukini amaberera nkore previ ntebi kongwe bintebi bawo igwa yemwe ngayeba moyembe wayo ikeko tabanga tomanyo musanyogo inyoranga niga abuka nande mainga chibandi nchira acheka chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi kuchigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu umo kusikata tokese kobora rumba ime ya Ndizi TV. Mancho asoko nda gutorigereria ekero nene kero turasumuru Ensakia bono litukoria chumeri tariki 15 iso tomutinyu mutangani mwaka wa 2022 dodu ali ompiro koruchinse mujija kya mabundu hateana no ale ime yomoroberio nene ka twendete kurigeria magana ya magasete hateana mbuya mogo chambwa chigaseti echo na intu tokonyora obo semi window duel yombiro kuruchinsemo chiri cha kyamabundu evanisi moseti kuruchinsemo cha mosoveti agoteana no araso murobelio masoveti
ensemo ya Nyamira West Mugirango constituency ensemo ya Nyamira oya kurukuna Evans Moseti nara kurukuna John Ondieki kuruchinsemo chirichia karantini awateanera no ara somuroberi ejingati yabari bandera gutuma SMS cyabo kocha studio awateina no bari ime yomuroberi haye yanda gutumeka ngarika gwetera se namba ira se skin ya gura bwini ndituma kumanyana kayoto bwatirite osaye kwa bwatire kura osenga kyose bari batarabwata ikiara ikina keke bungu gose risasi ryabo ryochochorera barai osekurusia barai bari banyadire batarakora buya ase umwako yo gose ase myaka 5 banyadire bakaba obise korto guskabosio ase gase dia standard beje 12 nigo bono obomo obwa uda kiama kia uda banyadire boko bamocha abagwasiri anene bari bakomo okoboko bari barekanire komo okoboko muraiwe kiama giodiemera murodinga kolengana ne chiama nigo se umunyakero bwe kiombe gia uda gose kiama Gauda Johnston Mtama ni gobona nyadega kumomochia anene omo wasiri bobolendi boime Dr. Fred Matiang'a sanyadega goteabuna ebintu bi esegi gose ogoturubana kurwanya gokorekana sensemeri ya chakaranda turubanuri ya nyago chakaranda ni gobono agoteabuna Matiang'i ni ganyara gagukira tanyadega kuira gitambo gero kende gyonsi kusuko kwanda linganerio ekero sensemeri ya Embakasi East ya rekanabuna abantu gusaba sayini go bagenda no jago troni mu sangirano bumukonyi bumurai bwense Dr. William Ruto bono nigo abaraya ubekia magiauda banyari bakomochi abagwasiri na kwaboli buna yaya no bakomo support gusaba komoko murai bekia magiaudi Raila Amolo Odinga netakiri na baro banyari bakobeka imiro ya beneri kwenda kimuna kwetanga tore okia sebindo biranyari bigoturubani omorembe kocha sense yeito ya Kenya igo bakurawa na Johnson Mtama nigo banyari batena yaya abagwasiri mbatakiri koira osegoswa side osase side ende koneni watakire barabu babe neutral osaba gatigati na gukora imirimo ya serikali gutayegamia side ende yonse karato gusuka bosibo no mwanchu muri gazeti ya The Daily Nation oyo mwisiko mwabo nyagusira oyo kabeire mwisiko mwabo nyagusira Top Cohen mwisiko mwabo ni gaga netie omosubati Sara Wairimo anyalko bakago tuguterare esane mugoseri eta lya nyagusira uri nyalko bakago itu togete as septic tank Gabriel Hana oyole musubati mwabo Top Coin oyole bono maremu niga aboririe kigambiro komotanga Sara gutumikira eta lya momuro mwabo ase ekina kimubwateranetie kioboiti obo ase nyagusira togete ga kwete nige gotebakana muna nyagusira niga tigete amali gosenibo ere ngaine chibesa chiringi chimilioni chimia isano na ibere gose 700,000 boigase mwesko yo mwabo atatageti Sara konyora kende kurwa ase esha iyo niga gotebanga mumuro mwabo oyore nyagusira niga nyartko baka kubatigira enibeyo ekera bagirete abana ba mwabo bali batatu nigo musubati yusara atigitwe atatigiri kende kurende Sara nigara sekigambiro nera atagete konyora enibo ya mali ya nyagusira Top Coin enibe yo ere wadi 700 million nere atagete egetali kurende nigo 700 million mwancho murigereria enibo nyagusira Top Coin anyalitko bakagutiga kure n'umusubati mwabo bakira sekigambero batange kigambero kabisa umusubati wigatabise gutumeka erietalia mu murumu mwabo lyo moelio asengenchonga nabwatranire asoboiti bwa marehemu ayo nabukanyora asepeji ya ikominemo asegazeti ya The Daily Nation. Karatori getigo chikokorera sigase ya standard nigo bono aba Kenya banyarire bagosemi buna mbanyara bakwirira urire bwa covid buna li kubaliaka lya botambe experts gosaba manyi bamangana ya afya gosamangana yo bachenu nigo batebiya ba Kenya entonyara to koirira gostogo sieri covid-19 buna likuba lya kawaida kurenda se batebiruna netakiri aba Kenya banyara bakubati amachiko mono kubwa matuko amagega korengana nige binyinyi byanyarire bigotindia
ase bono kolengana n'abamanyi abube bamangana y'abachenu batebwa n'abakenya bange barorekane bagosiereria na gotabwatia amachiko n'amaragwari abekireri gwetanga korwaso okoranda kw'ebinyinyi bya COVID-19 ase bono abakenya basemigo twasemiwe buna nero byatondera kubwati amachiko ali a COVID-19 ali abekire inetendo gutanga ogosamba bose okoranda kw'ebinyinyi bya COVID-19 ekarotwaro jeri tukuri goro umurayi bwense ya Kenya muski uri mu Kenyatta banyoranite no mu president bwense ya Hagley karaigita sense yitu ya Kenya nene na gatayona ni gobono Kenya nyadige kwegwa chibese gusekland ge chibese chimilioni 5 enuguta chimilioni 5 chinuguta 5 nemo eri okubirenko byamangana ya afya anene asukurwania uburwaire bwa COVID-19 ubanyade boko sigisigi usibanyade boko sumbwense yitu ya Kenya mono igense ya Kenya igoro litukure goro njanya ndege konyo chibese icho ase ense ya Kenya nyade kubeka obwa matobu ya ense ya Hagley eri kwenda kibuno bwa matobu kukini bole birenko bya uchumi ase chinsechi ibere goma jomodeli ainaro arasa magaseti na mangaro kolende nyoto kwali bagali abenayo ndonyorere kopi yawe kyare ntuga sietu no kochuteri twagotebianene ali airobolito asiga setiejo na ego kwenyorera ekopi yawe elinde kwamanya gochigoteba osigwe somera igo narayo ari nkuru asemesa yetu yamangana yechiga seti emambia bono tigatanda somutima gutokoirana toswamangana mayasenjira yubwikirana Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigia tanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi ontita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no mayanjiro musaguso mukwani wiya atebo no moyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ero mutundika kuri cyambere yategere naye goru wali ente bana ndwari tuli kwemanya eri bana na nkugena yani nali kogenda on kero monto asense yiga tomenyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigo togotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaiteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nijideke komunisano chiamogaso Obachenu ni goboro bwengencho mono asubugima bwao kurenda asawetanaine nako yachena buna gokoro bachenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amaruire ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio bwokomenyokuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kende tokoraririrwa gatokuria na rida tokonye igori toke tokoraririrwa ndika kitomenye buya kemocha una botambe ngo batabinga yanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya maragoba Ndizi TV.
rumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase baruete kiriya bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba rumba hey mwacho muri elio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki abakulutu omuziki olio moko kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gochakire chinsa isano na ibire goika chinsa kianda eriobwego kikigima utire ngora gochigoro tokini amaberera inkore prebinte bikongwe binte bawo igwa yemwe nga yeba moyembe wayo ikekota banga tomanyo musani ogo inyoranga niga abuka na ande manya chibandi nchira acheka chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi gochigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tobese kobora rumba ime ya Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Nando majumaringo kwa ngani semambi ya bone ningo ikiasemesa ya mangana maya nene asumoro buri Ensakia ningo manyi na ali akorekanete anene ali akorekanete litukurigoro ningo manyi anene ali karatwende to kwari ngani ya akorekana litukurero sa ya akorekanete botkogima oika boni nyorana abakanda utobota sensemeri emitandao sensemeri ya Facebook tonyore Ndizi TV News koigo sensemeri ya YouTube tonyore Ndizi TV News nande nabo tobwati sensemeri ya Twitter abo to tweet @Ndizi TV News nande nabo sange kangere kyao wetira ase namba eyera screen ya oigo karanso ikirinde nkomanyi na rali ali agendete gwatika ime na isiko ya gusi una botambe tetariane Brighton Makori. Okweliki asentu ndende ya kabere asekero eke mbikirigitine tobojo ne chimbe IBS Kenya kwa Wakenya amatuko yokweliki buna bakichukura ni achagete aburitko ligoro ase yaro kanete buna banta bakeni go banyarti bagwe sokya sokwelikia buna abakichukura kurindo muriki ito ntemo Steven atore roboti rokobotia Magiga yentunde ntangani yokweli kichukura tagete chitali kinye cyo mutenyo ikomio mwako eta kwika chitali kisano cyo mutenyo ikomina limo mwako nyara gweta ningo ekyombe kiriye gotenera obochori ne chimbebe kya IEBC kya batekerega yo ikiria ba kichukura chi milioni 5 nemo kurenda umweli oye n'abantu milioni nemo no gutaisano banyalite kweliki abarayi nebyombe ao nigo baruo gosaba gochiase IEBC konyara komentari bagalyo kweliki kwa ba kichukura abayia abugase bali babwatega ngayo gochora bosi bochoria bonene babasabire bali batareri kigokorabo. Kila kijana ambaye hana kura, na tuko na vijana milioni 6 Kenya ambao hawana kura. Chukua kura ndio uweze kuamua destiny ya maisha yako. Tumekubaliana? Tuko pamoja? Vijana mko tayari? Mko tayari? Asi. Sawa sawa? Bunduki ni kitambulisho.
risasi ni kura. Sawa? Ili baba kama amiri jeshi mkuu akisema ati forward march, about turn, fire, fire, vijana fire. Yeni go yire kiombekeli ekenene gyobo choli ne chimbe kia IBC gochake ntunda ya kabiri okweli kichura takaro kitariki 12 chomutenyo mutangani wikatariki 5 ne mo chomutenyo kabiri abwase balinte go ikerie kerengo kia chikura milioni 4.5 echo chitaikere twa sentunde ntangani litukolia lero etanoti abeirense asengencho maybe mbura yatu gosirie litukoli tangani lakini ndo semere tinga ochakira mambi osimagoro abantu mbaichore ase bali batara register gosa bali batara bwata ekati yo gwagekura tiga bagende babwate ekura techa goikenga kina chikura chaikire omonto amagoterina agatana nyageta gete no munu muna intua sense ya boda sector moi wabeshimiwa bande bagotora amanga kwanza ntobwati chikura igoto kumetinga chikura cheito mbara bubato etu abakerete kya kaba ngoto saba chikura igoto kumetinga ba ngoto saba totabwati njengo teyo abasaye babwate bitambuliso panyare gwake kura tanyoro murayo muyoyo kenyura turae emiake gochibono asentunde ntangani yokweli kyo mwako eta nigorongo rwa Nyanza rwakinia baki chikura kuruchi milioni 2.52 omwaka bwechiri bwibere na 15 oikachi milioni 2.9 abwasa banda baya bakageire kwelikia imeyentundeye ekwera chitariki 5 nemo omotienyo gocha inko ripoterege taseni kia Ndizi TV elietaliane Ndemo Steven negento ege kongsa na kero montanya re kago tuguto kago tinde kunande go tindo kurukwera ni wa ase engendu ayaniga achire maega ye ya mate ya mokongsa na gati ye nyombenene nenge ase bono yirete mbake kamburu kanyara konaja ogo chika bono mobere onya go sira onya go tindo kurwa nakwera ni wa ase engendu elio ko ayana kunyara go rekana ase ya mate yo igo omori kito onyanja Vincent atore ni roboti irokubatia sekilione tawate mupaka sekilione igamanya tawairi baye sekilione igamanya to bakongu bwala iri baye tato minto oyore igoro umona cheire kina ntuntoli noko bwa sekili igorare yango tofurahiye na kitu tampata anatungotea aiga nelituko Ezekiel mobisa umawanyarete kago tindekwa litukeli gali arengeri omojegoje bwomwelio ekera ene tukura sobeka bwense yestariki sana isato omutinyo yego mutangani omwaka bwechiri bubere na 2022 si omwana minta no monto mongai monto tayo daibona ngaki ngabono bwechoke ngore ndabana ba ayeno monto maite kiokora kore bintu biri byawo nyasago gutongete no bongai bwawo nabana bawo Mondo tayo goza mwata ko tena kintu kiri kebeiga kurende na kebintu bire nanda kebintu byarenge amatuka makema gayo mugaka Ezekiel mubisomao oyobore to mwaka boli baye mochimia kyanda emeronge 5 na kyanda 1959 nago siria ogma bwaye stariki sana ne mumutinyo yiga omwaka oyo yiga ekenyoro ogya ikonge kemera egwadi ya Mange County ya Nyamira maega yogo sira stariki sana nemo niga tinde go stariki sana na isato senchera ya bobisi oyo ego kagendera ko bomojega bwoko moine litukelyo bintu bya ono mogako omwe abangete kare mubigenderereti mogendererete gendera na abana bawo ntwe to gusaba yukanga abana babaho nyasaba seseni bakogendereri nyasako bugima orenda abana bawo none nabo nyagosira Ezekiel omao niga bwade chinkaibere enyombe nene nigo yeigete asekigambero kya Nyamira maega yogo tamanyigo buno mugaka bwenkokure na nigo bamwene chinse kya butuko ase nyomba yo mongino moke enyombe nene tamanyetikende nigo bono yatigere asamoko ya serikali kunara kurigereria na kibarachi kokonyenkeye omokonyi bumugambi kurwa senseme yuni go akanira mangana buna nyagosira omaho Ezekiel niga ene tukubutuko nagotea buna niga nyarataka ko eno chinsa kya mambia tabanga nje mwa ko tende butuko wantu nobara aina mangana uko ngana ene tukubutuko mako tende butuko
pena tukine chamambi ina abambara abate baka na chinsa chale na monta kwa no butuke sa progression yane nganje korende korengana ne nyombe nene nigo bagote buno mugakanya gosira Ezekiel anana abana baje nigo batebire buna Ezekiel ni garuseti kwa senkendu chinsa chia butuko nako nigo butuka senchere ya bobisi korengana borobwo niga nyombe nene bagane tikomanya na seki omugaka Ezekiel yoyore isanya rtaka ko nigo butuko naende ningi kya muitete nasiki nyombe yetamanya tigwe nande nasiki bamwene tibobisi Nonya nabo nyagosiro mugaka Ezekiel omao niga tindo kurwa rero maiga yekigambere kurugo chikoko na nigo aira nigwe nkendo goika enyombenke yabekira syo bwasiore na kyo mugaka oywa kwete nande nasekiba mwene tia senchere yabo bisi batari komanya enyombe nene Ekero amatuko gendete kuminyoka mono anne kero gendete kwere no chisobo chori monne bu mwako yiga niga barai obeso kiri na gubekirwa chigutwa irigo chikurwanira ebirogo au ime county ya Kisii amo nensito ya Kenya wi detko ligoro nigo yokurigero kuboga banasi county ya Kisii Simba arate nyate kubekirwe gutwa sinse mu Kenyamate no morikitu Brian Sagini agotumanya Egeti Kyanyamache Ebunga ya bubasiase county ya Kisii nigo yokurigekero ky'obugavane county ya Paul Simba Arati abekerwe gutona bagaka babo basibne nchereye moyo komokoboko nabo igoko mwanchera kurigekero gekyo mono nabagaka banyamo botu osomo bonsoka mwadra bege pensu nama onege tekosemo kama ende mbia mono na mbia mono Ase omoyega uyo ikeranwa na Simba Arati omokonye Robert Monda uyo koligo bo Senator Richard Onyonga abakoligo bo Women Rep County ya Kisii bakoragwa na Doris Donya Toto Prichi Dombati gati ya Manda Bange nigo bachika gocha komubwate se Simba ekero agendrete kurumana kuligia obogambi igatebete enyombe gochikogamba kurwera mani nenyomba y'omubasi omugabano wotagisi akorwa guja sai oyore ngo omugabano mutagende turujane tose turu Simba na bayuboro ne bokana malabon Simba Erombe ya wakilishi korwa chingongo chonsi chia Kisii nigo baikirana segetie kyo na korwa ebirengereri byabo wabekere yachire bobasi igogucha echoke mwa omumuro ino ekerongeke tutwanjire bagututu aso bule na professor Ndezi bagotire bulanda otire Opo musiga kwane tenga makora magotinanda cha Nigo Simba bono ababolirie bonsi Wesokia na kweli ikiabuna bakichikura ndio kazi imeanza. Hatuwezi sema tuko na numbers kama hatuwezi register kama wapiga kura. Kerabono ekyombe ky'obachori n'ekimbebe IEBC kagenda kubakolera abananchi Wesokia likweli kyabuna bakichikura bosi wachoro mu mwaka w'egaho cyokora kitarike kyanda mu tinyo gatano gatatu nigo bayigo abarai abaganda na Wesokia na kwaboli abamwe abose abananchi Wesokia na kweli kya kurende ya county ya Kisii kero siasa agenda takwene kiwa niwo orachikoyera county ya bosi wachoro mu mwaka w'ega itera na Brian Sagini Isena
Igaro toko tigana na mangana ya siasa ni to ikasi county ya Nyamira sebono ya mate ya mukuru ensemo ya tinga county iyo ya nyareke ko sababu konyi kurwa saba samari abaya banyare bakubarigeria akubakonya chibese anene ekero epiri ya nyagitari ngende gukina yo mwana obo oyonyorete accident asimiaka ya maiga muri kito chop mangi anyarete ka gutwerani roboti irokubwa seito na asende nkasito igo abaibori bagotire moibori akabwate 90 abaibori bane bagotire nabana baminto nabarumba ari kwenyana baru bachite bagateba onya sobo omwana basukire ma entwingi toragokonya obororo bwo koibora oyobo maete no moibori imeyeke nyorogia tinga county ya Nyamira omoibori Joyce Kerubo oete irobo gimobo kongu koru omwana oye Florence wali anyoro mubasokana omobe wepara omwaka we 2015 omwana oyo negarenge nero omwana no manene igarenge gosome kaikire form 3 akanyora ajali epara gakuru Florence wali omwana oyo kanyora ajali 2017 natemete como mnyokinya gitari oyo temete como ngonya kubaraga mnyokinya gitari ekera nyorete omubasokana oyo nabete okokonywa no mosamarium ya oyo mumnyogetigo kya senyagitari omongi na Joyce Kerubo ochire kinyagitari kinyinge kabwate gosemeri omwana oyo natale naende ngamoleta nakuru general bagatema kurusie kachuma kaliye gasinya ngarabuta kinyagitari kitalinke koru naku nande bakangire ni kisi ngajikoriyo munyagitari uri mutanga ni umurware tiagante bono kuguru kutakunyara ngaitanga kinyagitari 8 omwana nganya kuguru waserekire pi kwa mwamire ti kwa gundire pi okonyora kwa igokorense ekyagera nabete ogotige gasi erinde arwanero obogima bw'omwana oyo tukubonya kubwaterana n'abasani chikanisa gisukuru chichiro ekyagera bono narenge omuyiburi oyomo nari kunyara njubieka neke barua sinari gukora yachite kate nase njo nari kuendelea kibarua no mwana kale nyagitari ase chinga kichabono igara ase nyagitari ya Nyabondo asagenderetse ko bweniwa iriro mwana onyagitari kera kanyona ndo kuguru kuwansire ko nandi watwari nando muchano liru lyanzire kubimba twaliro kutunya weta no mwana tokuriyo bakonyiga naga lakini nyasaye nanjete mutie nyoyo naona mwirete nyagitari ende ere guchigari Kisumu na omwana yakorere tu operation Friday igasaba basamaria bayakumusira wakana madeni n'ekibiri kya nyagitari 1500 erinde akonye omwana oyo no mogokone ngakiria abasani bari gukunoko bokogekeke n'ekikanisa kyonsi pigusie engima na chichi abiri chikokonya omwana oyo n'amasabo y'abasani nande ninde no gosemeringa nande ke baraso ibona omwana yakura matibabu ayatigeze na madeni yatubwata makamake ntogendere kubereringa mbiya mono nandi basise ni gumono Ginko reporter ya Ndizi TV korwe county ya Nyamira area chariane Job Maangi Ayuna na kwaria ni yasema mbia bono kulenda sebali banjete amangana yengoyo anene asekimirano kerigi African Cup of Nations kegendrete litku ligoro ni timu ya Burkina Faso yanyarete kumnyoka ne timu ya Ethiopia se bakorete kusababe kanite golie yamo aseyemo timu ya Cape Verde bakamnyoka ne timu ya Cameroon asana baruete makali egolie yamo aseyemo aseditukura lero ikoraga enseyemo ya honomargoba timu ya Malawi igo kumnyoka ne timu ya Senegal ase timu ya Zimbabwe raji kumnyoka ne timu ya Guinea enseyemo ya Margoba baboigo timu ya Gabon nigo chikomyoka na Morocco ase chikoraga chinsa inye tiabutuko litko lero ase Ghana igo chikomyoka na Comoros agijikoraga chinsa inye chobotuko bwa lero igo kemina nekinigo kegendeta ase litko lero ase timu ya Cameroon yanyateke gutangana ase rombeli entangani kadebwa de point isano naibere igo nigendeta gukora mono na ndonyore na timu ya Cameroon nera abarigani ba mamerenio yo mwako yuga yeke kombe ki African Cup of Nations asero mbeli ya kabere timu ya Guinea nere tanga ina point inyege kubwatu ne timu ya Senegal ekerebwa point inye koigo ase erombe ya gatatu group C timu ya Morocco nero etangaine ebwate chi point isano nemo Nigeria nero erombe ya kane yebwate chi point ya gatano yebwate chi point isano nemo ayo nali alikurwase chinsemo biti na bagosoria as African Cup of Nations
genderete kimina genderete kwene kiwa ase enseme yugo ayuna na kwarianeria ase mambi yabo no kurwa semesito ya mangana maya anena somoroberio Ensakia yogendera kobwati mirobiri itonene karto jugo twara mugani ase studio karto jugo kwanda mangana mangeri tukuria rero anene karto kwanira igoro ye mechando eri ababuraka na batakanwa bagwitira ime yorongoro itugusi igo twaruburirio bia nande tonyara kogosuka. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibice chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbogusi niji kaunti chito etanaine una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyenge nigo kotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TV. Skanye TV yao na boigo onjore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo torine kirenga ekio korentera emerubiri chinka kichonsi. Ndizi TV Ubunsu Bwumugusi. Jama tukujibwike Buchakire Jumatano Bwika Ijuma Chinsa kumeguru chama Bwika chansi sepo Ime ya Ndizi TV. Una botande tulo chake kuyao ase Ubwansu tumene na manga koragane kulego to maingi gere ona kwenda kwa mambia kwariganya ase ko Ensakia tumezara Ensakia mambia ero numero de na nda sofi growisco da Ensakia nda tambi nebwate ona entwe manjo morir intura otika maiga imana entuna to kwa tamdi gete vitamin D Murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosali tukuriao asenjire ndunge kigima. Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karawe ikiwe sherabneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kirigwasidire twasejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makori. Emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobotirana baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogo torora korwa sinsemo chama chingumbwana nsesimole tokoroka diaspora amago tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV. Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo yekubikira ubumukia yaunchuka nakoba ubunchoreria ububokororekana asumurubiryo bw'esabaria y'ubunchoreria nigo tukwimanya amange iguru y'ugo chaka ubunchoreria koremereria na buigo kumanya ebitango birya biraroro boigo nigo tukwibira iguru yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro ubunchoreria bw'ibirenko bigoro Mwancho mulina kwaria ririme yo murobiri bwe sabari yo bonchiri yo murobiri kwa yetu na inche Ndemo Steven umerena na Steven Ndemo kirituko rya lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikitegeko 15 cha mugaso imeya Ndizi TV. Asubugima bw'omuntu namange agwetera
n'obucio bwaye nigo bubisete amange aigiatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani buye atebo no moyombosa oyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ero mutundika kuri chomberi yatigere nae goru wali enche bana ndwari tuli kwemanya eli bana na nkugwena yani nali kogenda on kero monto asense yiga tomenyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigo tugotarira abaminto bali beteire amangana ao Naya eteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nijideke komunisano chiamogaso Obo chenu ni goboro bwengen chomono asubogima bwao kurenda asawetanaine nako yachena buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatirana na banyagitari ao asumurubirio bwokomenyokuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigererie omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kiri to gende to korariri bwaga gatokuria na rira tokonye igori to kiri to korariri ndika kitomenye buya kemocha una botambe ngo batabinga yanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya maragoba aigandizi TV.